Pag-picture ta. Sigurado nga da maalam tano awan. Sigurado nga da maalam Masapol ko di ebidensya. Masapol ko ti ebidensya nga da maalam. Ipakita mo kanyak Ipakita mo kanyak damdama mamati da nga kuto atal alaim dita ipakita mo kanyak ipalad mo kabil mo tao di maalam. Yang ayan na. Ayan na, kasla ka na siguro mo. Awam mo. Ipakita mo talaga mo't lang adda. Ayan na nga ito ipakita mo dito enti imak no. Talaga nga adda mo't lang na alam. Paguray ka nga. Adawan. Manutang dan mo no da makitam. Wala ay ayaw mo kawit nang kawit nga agikuto. Agikuto ka Nya matawag. Po. Aray ko nasakit na niya salasalawasawan nak samay. Gusto salasalawasawan nak mait. Gusto na ka salasalawasawan nak. Pada sa banyikatan no ipalubos na. Ipalubos na ulitam ka raw ulitam. Pagilasinan data. Dito't pagilasinam no de masadag kanya mga pagbaga ng asak na amom. Dito't pagilasinam no kwa. Aray ko. Aray ko niya ito di kutdisan na jaya. Ito kutdisan ita. Kaya pa yung amoy-amuyam. Kaya pa yung amoy-amuyam. Agi ko to ka. Makalugi mo ito gumatangak tumante siya ba nga kanimo. Nagginat saban. Gatas latan. Uwin ko na naman. Kikit mo ti gatas. Kikit mo gatas ayang. Uy. Kikit mo gatas. Ali ipapatim. Wala ipapatim. Linulukon sa amoy. Bye-bye. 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 Kiss. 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 Aray ko? Aray? Nasakit ka ron?